Já, komið sæl. Í þessum fyrirlestri ætlum við að fjalla nýtt efni sem að heitir á ensku templates á íslensku sniðmát. Og við ætlum að byrja á því að tala það sem á ensku heitir hérna templates for algorithm abstraction. Það sem átt við það að við ætlum að skoða sem það sniðmát til þess að við getum búið til það sem við getum sagt þess að séu svona almennir algoritman til þess að leysa vandamál í sérstaklega án tillit til þess að við þurfum að vera að hugsa hvaða gagnatögu við erum að vinna með. Þannig að þetta séu svona hugrænir algoritmar í þeim skilningi að undirliggjandi gagnatag sé eitthvað sem við þurfum ekki að vera að hugsa eða eins og sagt er ofta á ensku we can abstract it away, we can abstract it away from the problem. Sko, þegar við erum að skilgreina föll eða útfæra föll Þá notum við oft sérstaka aðlögun, getum við sagt, af svona almennari algoritmað. Til dæmis, ef að ég reyndur að hoppa þess beint í næstu glæru hér á eftir, þegar við höfum verið að skrifa fallið swap sem að við höfum nú skoðað nokkur sinnum, sem að... eða við getum að minnst hvort þess að sem að er fjallað nokkur sinnum þegar við erum að kenna forritun. Fallið swap sérum sem sagt að skipta á tveimur gildum í þessu tilviki, tveimur gildum á karakterbreytum, þannig að hérna erum við með function headerinn, fallið heitir swap values, það tekur inn, það notar hérna pass by reference, það tekur inn, það er leppur vaff 1 hérna sem er af tæginu karakter og leppur vaff 2 sem er af tæginu karakter líka. Svo er búin til hérna einhver temporary karakterbreyta, gildi í vaff 1 er sett inn í temp, gildi á vaff 1 er samt sem sett síðan sama sem að gildi á vaff 2 og lokum fær gildi á vaff 2 gildi temp og hvað var temp uppalega? Jú, það var gildi í vaff 1. Þannig að eftir keisla á þessu falli þá er búið að skipta á gildunum í vaff 1 og vaff 2. Og þetta mun skila sér tilbaka til þess fall sem kallaði vegna sem verður ymmitt að nota hérna pass by reference. Þannig að raunverulega verið að senda hérna minnisadressur sem viðfögin í föllin og þess vegna virkar þetta. Nú, það sem er sem staðteglisvert við þessa útfærslega er að hún er auðvitað nákvæmlega eins og ef að við værum að skipta hérna á tveimur integergildum, þá eini munum væri sá að hér stæði þá int ampersand vaff 1 og int ampersand vaff 2. Svo stæði hér int temp, allt annað væri eins, þess að kóðin hérna væri nákvæmlega svo sami. Ef við værum að skipta á doppelgildum, þá var þetta nákvæmlega sama líka. Eina sem við þyrftum að breyta væri að breyta karakter hér í doppel og hérna stæði þá doppel temp. Þannig ef við förum tilbaka, þá getum við sagt það að svona genelar algoritmi til þess að geta skipta á hvaða á gildum af hvaða tagi sem er, hann væri þá þessi hér, þar að segja, við værum með eitthvað svona tag hérna, það getur verið int, það getur verið kar, það getur verið doppul. En kóðin hérna, hann breytist ekki neitt, það er að segja, hinn raumulega virkni. Það hvernig við skiptum að gildanum, það eru þessar þrjár setningar hér. Fyrsta setningin er bara skilgreiningin á vinnubreytin okkar sem við köllum temporary og síðan er það þessar þrjár setningar hérna. Og hér er þetta endurtæki hérna og tæki eftir að þetta fall hérna, ef að type of var hér gæti verið hvaða tag sem er, þá er ljóst að þetta fall, gæti þar með að við gætum notað þetta fall til þess sem þetta að skipta á gildum á hvaða tagi sem er, ef við gætum gert þetta á annað borð, ef við þyrftum ekki að tilgreina hér nákvæmlega að þetta væri swap values fall fyrir int, eða fyrir karakter, eða fyrir doppel og svo framvís. Og, nota bene, C++
gerir okkur kleift að gera okkur þetta. Og þar komum við að því sem að kallast templates, eða sniðmót. C++ fall eða sniðmátsfall getum við sagt, function template, það leifir okkur einmitt í þessu tilviki til dæmis að skipta á gildum af tveimur breytum af sama tagi. Og hvernig gerum við þetta? Já, við notum sérstaklega lykilorð sem heitir template, þetta er kallaður sniðmátsforskeytið hér, template, og síðan segjum við hér innan svona hot, innan minnarmerki og stærnmerkis, þá segjum við class t. Síðan erum við bara með function headerinn og getum það notað t-ið sem svona nafn fyrir tagið mitt. Takk eftir hérna að t-ið hér er umlega færibreyta. Lítum að t-ið sem færibreytu. T-ið stendur fyrir eitthvað tag. Og það tag mun síðan koma hér fyrir t-ið hérna í function headerinn. Nú þá segjum við bara t-temp hér vegna þess að við förum tilbaka, það er þess að tægið af breytunni sem á að koma þar, t-temp, en síðan er kóðin nákvæmlega svo sami og við vorum að skoða áður. Þannig að þetta segir sem sagt C++ þýðandanum að við séum að fara að búa til eitthvað almennt fall sem að getur tekið raunverulega hvaða tag sem er og skipta á gildum fyrir þetta tiltekna tag. Nú þetta template class t, þetta er sem sagt það sem kallast template prefix eða svona sniðmátsforskeyti, og það segir þá þýðandanum að þessi yfirlýsing eða skilgreining á fallinu sem að eftir kemur er sniðmát. Það segir jafnfram þýðandanum að t er tag parametrin, og takk ég eftir að þegar þú standi class hérna þá þýðir það ekki raunverulega klasi, heldur það þýðir raunverulega tag í þessu samhengi. Nú, t, við getum skipt út t fyrir hvaða tag sem er, og þar gildir einu hvort að tagið sé raunverulega klasi eða ekki. Þannig, við getum sagt að svona sniðmát í, við skrifum fallanafnið með því að skipta t-un út með því tagi sem er raunverulega síðan notað í funksjón kallinu. Nú, skoðum betur hér hvað er átt við með því. Sko, ef við köllum að fall sem er skilgreint með sniðmáti, þá er það nákvæmlega eins og kalla á venjulegt fall. Til dæmis, ef við eigum hérna karakterbreytuna S1 og S2 og integrabreytuna I1 og I2, þá getum við, ef að swap values er skilgreint á þennan hátt sem við sáum áðan, hérna sem svona sniðmátsfall, þá getum við kallað á swap values með S1 og S2 eða swap values með I1 og I2. Það er síðan annaðhvort með integrabreytum eða karakterbreytum hérna. Og þá sjáum við raunlega við eigum, þá er það ekki tvær útgáfur af fallinu. Það er eins og við séum búin að yfirskrifa einmitt þetta fall swap values, þannig að annars við eina útgáfu eigum við það sem færibreytunar eru integer, eða lepparnir eru integer, og í hinu tilvikinu eru lepparnir karakter. Og það sem er raunverulega þýðandinn geri, hann athugar af hvaða tagi viðkomandi færibreytur eru og býr til viðeigandi útgáfu af swap values fallinu. Þannig að raunverulega verða til á þýðanda tíma tvær útgáfur af fallinu swap values. Þannig að þessi hérna getum við sagt almenna skilgreining á fallinu swap values sem að tekur eitthvað tag t hér sem leppa, skilgreini breytu af taginu t og geri síðan þessi skipti hérna. Hún er notuð, þessi almenna skilgreining, til að búa til tvær útgáfur af fallinu, aðra sem að það sem að t er karakter, eða kar, og hina það sem að t er int. Og akkur eru þessar tvær útgáfur búna til? Já, það fer hreinlega eftir því hvað þýðandi sér hérna í kóðanum, hvernig kallað er á swap values. Hér er kallað á swap values með S1 og S2 sem eru þá
karakter í þessu tilviki hérna með I1 og með I2 sem er integer. Nú og þá er ljóst að þýðandi þarf að búa til tvær útgáfur af svappbólisfallinu, eina fyrir integer og eina fyrir karaktera. Nú, svona sniðmátsfall getur líka haft sérstaka yfirlýsingu þar sem að sko prefixið og tagparamentarnir eru notaðir. En þetta virðist nú vera eitthvað háþýðandum. Hér segir að við getum eða við gætum jafnvel ekki tekið sko yfirlýsinguna og skilgreininguna í sundur eins og við getum gert með hérna venjulegum föllum, þar að segja líst yfir templateinu, templatefallinu á einu stað og útfært á öðrum stað. Þetta virðist vera eitthvað háþýðandum, en þannig að til að vera algjörlega safe þá getum við haft hérna sniðmátsfallið eða skilgreininguna sniðmátsfallinu í sömu skrá þar sem það notað og sem sagt án þess að vera með einhverja yfirlýsingu. Og við getum jafnframt notað eins og við sjáum kannski eftir include og include er hreinlega .cpp skrá með útfærslu kóða. Sjáum það nú eftir. Nú, t er sem sagt nota sem svona þetta hefðbunda nafn fyrir tagparameter. Annars getum við notað í sjálfu sér hvað sem er. Getum þess að nota variable type. Getum gert þetta svona, template class variable type. Svo kemur hérna function headerin og þá notum við variable type hér sem tagparameterin. Og variable type temp hérna. Nú ef við skoðum hérna þetta display 17.1 þá sjáum við mitt þetta hérna að hérna erum við að búa okkur til sniðmátsfall að lýsa yfir hér er eiginlega útfærslan á sniðmátsfallinu. Það er engin sérstök yfirlýsing á því hér í þessari skrá. Við erum með sem sagt útfærsluna á svappvalisfallinu hérna áður en að meinfallið er skilgreint. Þannig að það er alveg ljóst að hér þegar komið er að swap values hérna þá erum við að kalla á þetta swap values fall hér sem er þegar búið að útfæra. Nú þegar þýðandi sem sé það að hér er verið að kalla á swap values með integer 1 og integer 2 þá býr hann til sérstaka útgáfu af þessu swap values falli þar sem að t hér er int að því að integer hérna er af taginu int. Þegar hann sér síðan hérna þetta kall swap values symbol 1 og symbol 2, nú þá athugar hann af hvaða tagi symbol 1, jú þar af taginu kar, nú þá skiptir hann út hér hérna fyrir kar og býr til aðra útgáfu af swap values sem að inniheldur karleppa. Þannig að við eigum að geta kert þetta meinfall sem að sens að swappar á hvað einum og tveimur hérna, og svappa síðan á A og B líka. Original integral values are 1 and 2, swapped integral values are 2, 1. Original character values are A, B, swapped character values are B, A. Þannig að þetta var display 17.1, svona fyrsta dæmið okkar um sniðmátsfall. Nú, við gætum verið með þess vegna marga parametra í sniðmátsfalli og þá einfaldlega hefur við bara komið hérna á milli. Template í staðinn fyrir bara class T1, þá hefur við class T1, class 2. En ef við gerum það, þá verðum við að nota þá alla inn í template fallinu sjálfu. Þannig að hvað getum við sagt um þetta? Við getum sagt það að með því að nota svona sniðmátsfall, þá getum við raunverulega tjáð svona almennari algoritma í C++. Og þetta algoritma abstraction, eins og ég sagði áður, það vísa þá til þess að geta tjáð algoritma á svona almennan máta þannig að við getum ignorerað svona ákveðin sko detail, ákveðin sérinkenni. Eins og þetta að ef við getum verið með sniðmátsfall sem að tekur við hvaða tagi sem er, það þurfum ekki að vera hugsun tagið í útfærslunni. Við þurfum ekki að kóða nákvæmlega hvaða tag er að ræða.
Þannig að þetta svona leifur okkur til þess að innbytt, að hjálpar okkur til þess að innbytt okkur á því hvað er raunverulega það sem skiptir málið í algríminu sjálfu, hver er svona virkun í algríminu að þess að vera að hugsa um á hvaða tægi er verið að vinna í algríminu. Þetta er það sem er átt við með algoritm abstraction. Og við skulum hérna skoða eitt dæmi þar sem við ætlum að búa til svona almennt sortfall. Almennt í þeim skilningi að við viljum geta sortera raunverulega fylki af mismunandi tögum. Og þetta fall hér, sortfalli sem við erum að skoða hér, þetta er raunverulega sortfall sem við séum nokkur sinnum. Þetta er sortfallið selection sort. Við munum kannski eftir því að selection sort virka þannig að já, ef við skoðum fyrst hvað kemur hérna inn, þá er það fylgið sem á að raða, það er hérna skilgan sem integer fylgi. Hérna segir til hvað eru mörg stök í fylginu sem við notum. Svo erum við hér að hlaupum við frá nulli upp í þennan fjölda staka sem við notum. Mínus 1, já. Hækkum alltaf þennan index sem 1 og við finnum hver er vísirinn á minnsta stakinu. Með því að kalla hérna sérstætt fall sem að sér það. Þetta index og smallest finnum vísirinn á lægsta stakinu, eða minnsta stakinu. Þegar við vitum það, þá getum við bara að swappa hreinlega á þessu af index, sem er hérna 0 upphafi, og af index of next smallest á hérna minnsta stakinu. Það þýðir það í sérhverju ítrun í þessari lúpu erum við alltaf að finna minnsta stakið í listanum og við erum þá með þessi index hér, það sem við erum með vinstra megin við þann index, það er þá þegar raðað og það sem er hægra megin, það er óraðað í hlutin. Þannig að þið getið svo sem rifja þetta selection sort upp í kennslubókinni, en þetta er semst almenna virknin. Og við getum auðvitað að nota þennan algoritma til þess að raða hvaða fylki sem er, semst af hvaða tægi sem er, ekki bara int. Sjáðu að hugsunin hérna í algoritmanum hefur í sjálfu sér ekkert með tægið að gera hér. Þannig að núna myndum við einmitt vilja beita svona einhvers konar algoritma abstraction á þetta, einblýna bara á virkni í algoritminu sjálfum en veri ekki að hugsa það að við séum endilega að raða hérna fylgi af integerstökum. Integer gildum. Nú, þetta sortfall notar sem þess að tvö hjálpaföll, það er annars vegar þetta index og smallest sem að við vorum að tala um og síðan þetta swap value sem við höfum auðvitað að tala um áður líka og við getum einmitt gert þetta index og smallest líka sem svona general með því að nota sniðmát fyrir það. Þannig að við skoðum þetta núna í heildsinni og ég ætla reyndar að gera það hérna CodeBlocks megin, þá er ég búin að setja þetta núna hérna inn í fall sem heitir sortfunk.cpp. Þá sjáum við hér að við erum með sniðmátsfall fyrir swap values. Hérna er þessi template prefix, það sem tagparametrin t er notaður og hann kemur hér í hausnum á swap values fallinu og er síðan, hér er líst yfir breytu á taginu t. En þetta er síðan röfulega algoritman okkar má segja, þetta er kóðin sem að sérum að swappa. Nú, index of smallest, það er fallið okkar sem finnur minnsta stakið og það er líka skilgreint hérna sem sniðmátsfall. Takið eftir að hérna er verið að sína dæmi að við getum auðvitað að nota hvaða identifier sem er hérna. Hérna heitir þetta base type sem er tagparametrin. Hann er síðan notaður hér. Const base type, það er að segja, við erum að fara að leita að minnsta staki í fylki af taginu base type. Nú, og base type er síðan nota hér sem er mitt minnsta stak. Breyta mín af taginu base type. Og hér einfallega til þess að finna minnsta staki þá bara hlaupið í gegnum fylkið. Frá startindex kemur hér inn, því að það er ákveðin hluti af fylkinu
sem er vinstra megin við startindex sem er raðaður, það þarf ekki að leita þar og það sem er hægra megin við startindex er óraðaði hlutin. Þannig að það er hlaupi frá startindex plus 1 alveg upp í number used og þessi if-setning hérna einfallega finnur einfallega með minnstastakið. Ef að við indexum minn en mín þá er það núverandi minnstastak og það er geymt hérna og svo er þetta bara endurtekið. Nú og sortfallið okkar þá er líka hérna sniðmátsfall, tagparametrin er base type hérna og við köllum á sort þá með fylgi af taginu base type. Við finnum hér, já hérna er lykkjan okkar sem hleypur frá 0 upp í number used minus 1, index of small, next smallest, fáum við með því að kalla á index of smallest og svo gerum við swapið okkar. Þannig að með þessu erum við búin að gera selection sort algoritman að almennum algoritma þar sem að hægt er að raða fylki af hvaða tagi sem er. Það er ákveðin skilyrði reyndar sem að taugin þurfum við uppfylla, við tölum við þá eftir, en þetta er semst almennur algoritmi. Og hér er aðalforrit sem að notar þetta. Takið eftir hérna að sortfang.cpp er hreinlega inkluderað hér inn. Það þýðir að þegar við þýðum þetta mainforrit þá mun kóðin fyrir sortfang vera bara settur hérna inn á þessum stað og þýttur þá með. Og hérna sjáum við dæmi. Hérna er fylkið A skilgreint sem er þá integer fylki, int af 10 og það eru uppastillt með þessum tölum hérna. Það er skrifa út að, í hvað röð eru þessar tölur. Síðan er kallað á sort hérna, a, 10 og síðan skrifað út hvernig lítur það út eftir enduröðun. Eftir röðun. Og takk ég eftir því að a hér, þar sem að sort funk er skilgreint sem template fall, þá mun þýðandinn búa til sérstakt tilvik af þessu falli af taginu int, af því að a hér er af taginu int. Þannig leið og þetta hér er, þá eru base type hér af taginu int, þá verður þetta hér int og a-ið hér er þar með int og þar með þarf að vera til sérstaklega út af swap values fyrir int og sama gildi fyrir indest og smallest. Og svo er sama gert hérna fyrir double, það er búið til double fall hérna, double fylki og svo kallað á sort hérna fyrir b. Og þar með verður til sérstök útgáfa sort sem getur sorterað double, þar sem að leppurinn er double fylki. Og þar með verður líka til index of smallest sem double og líka swap value sem double. Og svo er þetta líka gert hérna fyrir karakter. Hérna erum við með karakter fylki af stærðinu 7 og það er kallað hérna sort 7 og þar með verður sérstök útgáfa sort fyrir karakter. Þannig að ef við þýðum þetta, þá gekk það, þýðum einfallið og ef við keyrið það, þá fæ ég hérna unsorted integers 9, 8, 7, 6, 5, 1, 2, 3, 4 og í hækkandi röð er það þetta. Unsorted doubles er hérna, 5,5, 4,4, 1,1 og svo framvegis, það verður í réttri röð hér. Og unsorted characters, generic, það eru karakterna hérna, generic, þeir verða CEGNR. Þannig að þetta sort, þessi sort skrá okkar, eða selection sort fallið okkar, sem er útfærið sem template föll, þau gera okkur kleift að sortera integer fylki, karakter fylki og double fylki. Og þýðandinn bjó til þessar þrjár mismunandi útgáfur vegna þess að í meinfallinu okkar eru við að kalla sort með þremur mismunandi tögum. Þar með bjóð þýðandi til þrjár útgáfur af fallinu. Nú, ég talaði um áðan að það er ákveðin skilir sem verið að vera fyrir hendi til þess að
sortfallið okkar virki fyrir tög. Fallið indis og smólest nefnilega ber saman stök með því að nota minnen operatorin. Við förum tilbaka. Indes og smólest notar hérna minnen. Þannig að minnen virkin þarf að vera tilgreindur fyrir þetta tag hérna. Og hann vissulega tilgreindur fyrir sko integer, doppul og kar. Ef við til dæmis ímynda okkur það að við værum að nota sortfallið þarna fyrir einhver klasa, það þá eina sem við þyrftum þá að gera er að yfirskrifa minnenvirkjan fyrir þennan klasa. Þannig að fylki af einhverjum objektum, við gætum nota það svo framarlega sem viðkomandi klasi yfirskrifi minnenvirkjan. Þannig við gætum þá notað þetta sortfall til þess að raða fylki af hlutum. Ekki bara grunntögum eins og int, doppul og kar heldur objektum eða hlutum. Þegar maður svona að skilgreina sniðmát þá mjög góð regla að byrja með eitthvað venjulegt fall eins og til dæmis byrja með eitthvað fall sem að leysi vandamálu fyrir einhverja tiltekna típu eða tiltekið tag eins og int eða doppul og síðan að þegar það virkar að breyta því yfir í template eða sniðmát klasa og ástæðan svo að það er bara auðveldlega þá getur maður debugga forritið ef maður er með þetta fyrir sem verið eitthvað sérsta tag og hérna gengjur skugg með að virka rétt og síðan breytti yfir í sniðmátsfall. Og við getum sagt sem svo að þessi sniðmót við getum notaði fyrir hvað tög sem er svo framalega sem að kóðin í sniðmátsfallinu sé raunhæfur eða make sense fyrir viðkomandi tag. Sko swap values það swappar á hérna ákveðnum tögum eða gildum á ákveðnu tagi en það þyrfti að vera raunhæft fyrir þau tög sem við ætlum að beita þess á. Við erum búin að sjá dæmi int og doppul og kar. Ef við ætlum til dæmis að swappa einhverjum hérna arrayjum eins og vættum hérna integer a10 og b10 og ætlum síðan kalla swap values með a og b þá er það ekki hægt vegna þess að swap values virkar kóðin þar inni virkar hennilega ekki fyrir fylki í heildsinni, það virkar á einstök gildi en ekki fyrir fylki í heildsinni. Ef við förum bara tilbaka í kóðan hérna swap values, þá sjáum við til dæmis að við værum að fá hérna fylki hér, þá stæði hérna til dæmis sko variable 1 saman sem variable 2, þar sé að sko fylkið hérna variable 1 fær sama gildi og fylki variable 2. Það er bara ekki skilgreint. Sama sem assignment operator hér fyrir fylki er ekki skilgreint. Við getum er notað assignment operator fyrir einstök stök í fylki en ekki fyrir fylki í heildsinni. Þannig að þetta er það sem við að passa okkur á. Við getum notað sniðmát fyrir hvaða tag sem er svo framalega sem að kóðin í fallinu sé raunhæmur fyrir það tag.